Diddy's Project. Miren lo que me encontré limpiando el patio. ¿Qué será eso? Unos baby, mira. Yo no los voy a matar, esos son unos bebés. ¿Tú crees que ellos salven por ponerlo para atrás en el hoyito? Digo yo, ponerle un chin de hoja y meterlo para atrás. ¿Pero qué es lo que es eso?